Parjolo ma hita mandok mauliate tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i. Molo tung pe di bagasan partingkian on, di bagasan arsak, tarilu-ilu hita di parborhat ni lae nami on. Parjolo sahali sidohonon nami di hamu amangboru nami Raja Nainggolan Hutabadia. Songon natoras ni lae nami on. Amangboru, huboto hami do tangkas songon dia ngokngok ni pangkilalaanmuna. Songon i do hami tulang dison. Molo apala tulangna on nama, boha hami tulangna nama on. Alai haroro nami tulang ma dison. Jadi pos roha nami, molo tung pe naung parjolo borhat on lae nami on mandapothon Tuhanta, di hamu angka amangboru nami, angka na tua dope na tading dope, hipas ma hamu amangboru laho marmudu-muduhon on na tinadingkon ni lae nami on, songon i nang iboto nami on. Di na mamungka ulaon on ndang pola ganjang dohonon nami. Tarlumobi ma di ho ito. Adong hea hubege hata ni natuatua mandok songon on. Molo dung hot ninna iba marrumah tangga, tagamon ma tilahaon. Tagamon nang mabalu, on ma na masa tu ho nuaeng di parborhat ni lae nami on. Alai ito, songon halak Kristen hita, saluhutna hita na dison nuaeng ingkon do mangalami songon on. Holan sajo ndang taboto ise do parjolo, ise parpudi. Jadi molo songon lae nami on, na songon dia pe parsoreonmu mangurus, mangusahahon, asa anggiat boi nian humipas, alai sangkap ni Tuhanta do na jadi, patulus ma roham ito. Asa boi lae nami on dijangkon Tuhanta di siamunna. Molo hami sian tulang Pakpahan dison, ro hami di tingki on, molo tung songon angka roro nami, torop do tulangna. Alai di partingkian on, molo tung hami pe na dompak dison, uli las ma rohamuna, songon i di hamu amangboru nami Raja Nainggolan. Di ho lae Pitser Patjika, nunga borhat ho mandapothon Tuhanta. Pos roha nami di keluarga tinadingkonmu, tarlumobi di angka ianakhonmon. Tuhanta ma na mangaramoti di na tinadingkonmon. Di tingki on pasahaton nami ma ulos parsirangan sian hami tulangmu. Parhite ni tangiang nami ma on, anggiat ma tutu dijangkon Tuhanta ma ho di lambungna. Jala saluhutna na tinadingkonmon, anakhonmon, keluarga saluhutna, hipas-hipas ma tong dipasahat Tuhanta. Pasahat i. Ibuat ma jo ni lambu on, lape nangkin ibuat ma jo. Iya, ulosna on. Iya. Kan ma, kan ma. Borhat ma ho lae mandapothon Tuhanta, on ma ulos parsirangan sian hami tulangmu. Terbalik. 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 Terbalik, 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 terbalik. Terbalik. Itu, sini, sini, Kak, lihat, lihat. Mas. Tarida, ujung lipatna itu tarida di. Kurang lipat lah ke dalam berarti kalau nampak. Wih. Tiup, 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 tiup. Sempit, sempit. Udah dari belakang tadi kamu. Sempit, sempit. Kamu juga. Tarida do jarina i. Tarida do jarina i. Jadi songon i ma di ho ito, dohot di bere nami saluhutna. Jadi dari ni lae nami on, tarlumobi di hamuna keluarga besar boru nami Nainggolan. Di na pasahat hami ulos parsirangan sian hami tulang, tu lae nami dison, tu bere nami dison. Anggiat ma tutu di panading ni bere nami on, di panading ni lae nami on, sai ro ma songon nidok ni natuatua. Asa bagot na madungdung inna, tu bilobilo na marajar. Salpu ma angka na lungun i, sai ro ma angka na jagar, tongka tingki na mangihut amangboru. Ima tutu. Na pasahat hami dison ulos parpudi, ulos saput ni lae nami on. Dohonon nami songon pandohan ni natuatua. Eme sitambatua do parlinggoman ni dengke na mokmok. Tuhanta Debata do silehon tua. Horas ma hamu saluhutna amangboru nami di Parorot. Ima tutu. Sahat ma solu, tinogu di bontean di Tigaras. Asi ma roha ni Tuhanta. Leleng ma hita saluhutna mangolu. Sai sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Songon i ma hata na sian hami amangboru, pasahat hami ma. Udah.